Jotono hambai. Tini belai belai khe lamsogo. Ani screen o norok nugwi mankha na chini dophani sengkrak, chini Bangladesh rogo along rogo chopjagwi phaikha, dophani bagwi choba khaite khaite chini borom gwnang respected sir tei kha bai hinkhe ata hinwi ringo ang, ata Omthai bono lamsogo kisa. Hinkhe boni loge loge phaisok paikha chini leader of TMP in assembly, orthat chief whip, borom gwnang ata Biswajit Koloi. Hinkhe boni loge sok paikha chini belai tall figure, tall figure MLA. Tei kuchuk kotor haini bini bwkha bo kuchuk kotor. Ha? Hinkhe chini MLA sir. Ha? हम लोग का यहाँ पे जाएंगे, वो मंदिर मार्ग पे। तो मंदिर मार्ग का रास्ता उधर से है। उधर से है। ठीक है, ठीक है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। सीधे ना? हाँ। मंदिर मार्ग उधर है ना? Hingke chwng lama siyani bagwi. एक फोटो ला। ठीक है। कोई नहीं, आप दोनों कैसे ला रहे थे? ये फोन पे। Ani phone. Jantar Mantar thanai de nao. Hambai, hambai, hambai. Borok restriction tongo bagwi. Jantar Mantar. Hingke choro. Oro security officials rok borok lama. कौन सा रूट है? Sir, Masmara. Sir जी, रूट कौन सा है? Obodi, obodi. हाँ? मंदिर मार्ग। इधर से ना? मंदिर मार्ग। मंदिर मार्ग। Jai hok, oro security personnel rok borok yang biyang tei chini lama, abo chwngno borok sahorkha, yang tei ta thangdi hinwi sakha. Oro to security tight, Delhi o to. Gam bagwi no restrictions bo tong tongo jaga o. So, ang mono sana muchungo, yang twi de hin. Ha? Ashoka Road. Bono swnghorgadi. Bono khoroksa swngadi, yang de na, yang hinwi. Jai hok, chini Tripura haste o chini lukurok twima nungya, maima ser chubaui, dophani bai choba khaima jaga chwngno loge rwui phainai phainai jotono hambai. Tei o jaga o chini borom gwnang Jiten Chaudhary sir, nono to chwng khe kobogo yathek romwi khulumui, nwng phaiya khe phaiya, othocho nwng chwngno omo hai khe sejaui samani kebengmani abono belai khe khao dukhu nango, khao nango. Nwng no sao, flag kwrwi wngya khe, party ni flag kwrwi khe, party color kwrwi khe dophani bagwi chwng mwsao hwnwi. Phiya ba party ni flag kwrwi, color kwrwi khe chwng choba khaikha, tabuk khe nwng sao flag nangnai, color nangnai, ma salainai hwnwi. Tabuk khe ta thangdi hwnwi nwng sao. Amo bo Kokborok bai saya, buini dophano buji rwna bagwi kok wanjwi bai se sao. Belai khe kha khamo. Tak bo norok khachiya, tak bo dophani against o samung tango. Chwng naidi, joto MLA rokno to minister no to ang chithi rohorkha, baksa phaikha chini yang teibo phai tongo, lukurok phai tongo. Lukurokno rereng ba rengjakya tobon phaio. Tei kaisa kok chini damthai. Jeta real kok ang bono kuno invitation khaijakya, kuno bono ang personally bo sajakya. Kintu borok sengkrak rok aigio jail tel habwi phaikha dophani bagwi kal kuthiri ma tongkha, kintu tini bono ang res rengjakya personally. Kintu chini jara hokang twi phainai rok boni representative tini phaio. Dophani bagwi bwkha tongnai hingkha khe phaio. Bono kuno sana se nangya se signal bai se buji thangnai se dophani bagwi hingkha khe. Omoni bagwi no. Lama baba, lama baba. Yang ba, yang ba. Yang ba. Yang tei sini khe. Hingkhe jai hok, lama kisa confusion wnglaikha. Hingkhe obo hai. Mono, mono. Phaidi, obo Birla Mandir hini, Birla Mandir hini direct phaidi. Birla Mandir hini. अच्छा बेटा, बिरला मंदिर इधर है ना? मंदिर मार्ग इधर से है ना? लोकेशन नहीं दिखा रहा। हाँ, लोकेशन देख रहे हैं, ये लाइव। कौन सा मंदिर? बिरला मंदिर, मंदिर मार्ग। अरे बसिया। वो आ रहे ना, वो सारे। Norok siya. Belai belai hambai, omo chini Jiten Chaudhary sir no kobongna musugo. Chini Tiprasani sobche boro sotro wngkha chini Tiprasa neta rok. Chini Tiprasa neta rok, norok 25 years. Are regional parties rok to, borok to state no rule khai si maya. Borok haino demand mana bagwi dabi rok rwjaknai hingkha khe se kisa misa alliance o thango. Sei Jubo Somiti phangthung. Congress bai thangwi ni ADC mandrok ba tabuk IPFT rok kaisa asawi thangkha. Tipra Motha rok asawi thangkha. Kintu norok to 25 ta bosor, 35 ta bosor state no rule khaijak Jiten sir. Kintu norok tini 35 ta bosoro bo tini Tiprasano twi khanwi maliya, paharo rojgar rwi maliya. Tiprasa rok seleng khatokma tongo, truck driver wngma tongo. O truck driver rok, o seleng Tiprasa sikla rok, chwngno kabwi rang puisa chubawi rohoro. O kami kami tongnai twi manungya rok mineral water twi khan rohoro, dophani bagwi choba khai tong hwnwi. O kami o income kwrwi, thaisimo phalwi, huk khaiwi, satung kwprapma o lama kinar kinaro miya gandrwi phalwi chanai rok chwngno hamari blessing khainai kabwi rohoro. Norok to boroni thani mui paina phuru hwnkha khe dress kwchwng kwchwng khe gari ni nongkhorwi nai. Mo bwswk mo teisa dam kom khe khai rwdi hinwi norok sao. Kintu o borok rok dophani bagwi kabo. Sobche daitto je borok nanani kos kok ya, o borok sobche bisi dophani bagwi daitto na o kwrwi borok rok. Hachugo mase manungya norok bai satokjaknai thwngjaknai borok rok. Ar sobche daittoban borok norok leader hinjaknai rok tini o kok sao, oro ta thang bai di, choba ta khai di hinwi nai. Ambo buini kok bai, kok wanjwi bai, jate buini dopha buji thung, buini dophano khusi khaina bagwi. Tamo chwng wansuknai, bahai khe thangsinai. Chwng norokni parao, norokni nogo thangwi, norokno yapri romwi khulumna simi se baki tongsu. Norokni molo, dophani bagwi kok saka hwnkhe, jatini bagwi kok saka hwnkhe, norok chwngno romwi chobo miss FIR khaio. Chwngno norok nok thok sogwi rio, bu togo. Kintu chwng to norok hai khaimaya, chwng to hamjakma simi se kiphilwi ri mano, norok naisre mano jobab rwna bagwi. Nono kobokmani amswk se bul wngkha hwnkhe, norokni nogo thangwi nai chwng nono yapri romwi khulumnai, joto Tiprasa rok kapnai, kwmana swkang kapnai, kaplangnai norokni jare dopha kwma swi hwnwi. Khaijadi hwnwi.